netum paphrangdun ingtung amei mesen pen kapachun. Lang kethe pen kesung kepho aphan kerapdunji aphan puthot DPCKA pen sai kerengthu. Kara Rongpi arong along four lane atovar kaselamji aphan sai chengtanglo. Kardom, adap abirta kethan abang neli Sami Vilin Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jakhong niphai 28 arni Rongthilu along netum paphrangdun ingtung pu athepi ansi rong rup kapaphrangdun thekji aphan cheroktok amei ingnipon. Labangso amei jasemet Dikru Teron arong, Kangther Teron arong, Soklang Rongphar arong, Kania Teron arong lapen Madhuram Terang arong la rongpho atumsi chepatirpipon. Adontin 200 ni chirungsi labangso amei mesen pen pachunpon. Pinpur me labangso ahavar along non puta kapaphrangdun angthek theklonglelang. Labangso amei jasemet akemang ke kapaphi hup arong kangthurji lapen atur keme kelongdunji aphan rong arat kacheroktok nangji aphuthak henlo. Mei along alohi sarpo aman pen EM barim Surjya Rongphar kachetongdun along HOD Geography Department AUDC Dr. Atur Kiri Ingti, Cheparjan Bangphi, Sami Serlibon Beypi, Rongthilu rat sai klembang Sarbapuram Rongpi pen danglok kethe keding atum chetongdun. Rong rup arlo kopuson pensi archok athak kebatklang pen ketur arm amelur ason keklar borji lapen kachingthurpon nangjima aphuthak kachetongdun alohi sarpo atum pen than pachinipon. Diphu pen Roson Hanse, Karbi Anglong Live. District Press Club of Karbi Anglong chepatirpiponsi Assam angkangpi lang kethe pen kesung kepho arat atum aphan kerapdunji aphan Jakhong niphai 30 arni tangka kerungpi asai kedengthu. Adap porphai 8 pen DPCKA asai hem along pherangke klembang atum do-an chingrumsi Diphu rongsopi ahithi along kulatin along ningme ningduk kerap kipidunji aphan kerung kerek asai dengpon. DPCKA meiphu Kiri Ronghang lapen kongchunbang Danielson Bey ahin pen kejapon amei along Diphu rongsopi arlo kedo-an apherangke klembang atum do-an cherap chetodun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta ingtonpon-ik sinang. बड़े, वो कपल कितना कूल है ना? अबे, जो खाने के नहीं, लाइक्स के भूखे होते हैं, वो कूल नहीं, फूल होते हैं। कूल तो वो टोपी वाला है छोटे, ये सिर्फ खाने का भूखा है। ओ, पर हम किसके पास जा रहे हैं? ठंड रख छोटे, जाएंगे तो टोपी वाले के पास ही। तू इतना क्लियर कैसे है यार? क्योंकि स्प्राइट क्लियर है। Dihi namo aphi puthot birta arjuponthu sinang. Bokajan Subdivision angkang mate Bokajan PWD Roads Division along ajir keding klui kehangjo tovar krongphli atovarpi keselamji pu non malom Kara Rongpi arong along pen chengpon tanglo. Laso krongphli atovarpi keselamji lake Dillai pen Balijan Forest Beat Office, Kara Rongpi arong, Khatkhati Gautam Basti, Khatkhati Police Station pen Nagaland Burma Camp ansi pladampo. Non Kara Rongpi arong along Karbi atum ahem alongle penang parlo ponlo seta Karbi atum alongle along ke biri bithung along ke-e karche ahormu kavedet ajok longle kondun seta ale longvangvedetlo. Seta isi kemanghu meme alam abangke masap thek muchot ri muchot atum lapen Diphu Revenue asai hem atum longle aron kachini lapen amethang amen chethapdunsi latum abang rong asar penta apar ale chepalongdun. Laso alam pen non malom Diphu along kahori sai alam Kara Rongpi arong asor aphan karju ahut penang atum ke ladak arong asor kali, lake amen chethapdun kabor-i tangka kecho-endun pusi ningje rinti. Bangso arong amen ke Kara Rongpi arong. Lasi dak Karbi arong mane Karbi ahem don ko-an bak puridunlo la four lane along? Four lane along Karbi atum kapuridun ke don pho ni do. Dak Kara Rongpi detlo. Bang pen lapu aphrang malom ta don chinidun ma nangli don ko-an bak? Aphrang malom mane la Kara Rong area an abangke Karbi don pho ni do, anke Nepali atum Don pho throk dui. Ante la sorkar pen jitu la tovar keselam atum kelong nangji atangka ke nang longdunlo ke di? Longdunlo, adhek atum longlo, adhek longle dula. Lake Bireswar Daimari, Raju Rongchehon, Riyang Timung, Rushodio Kipgen, Agwa Rengma lapen Rohit Terang atum ke ladak kedo amonit kali pusi rat atum pen ningjepon. Bireswar Daimari pu ladak amonit ma? La Daimari abang ke dak amonit kali bo. Lapen Raju Rongchehon, Riyang Timung, Rusvideo Kipgen pu lahai atum dak kedo atum ma la? Lahai atum ke dak kedo atum. Bokajan pen Anon Terang, Karbi Anglong Live. Adap abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.